Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora bekkún gom asó. Onoralla aijja areggúa video loi házir óiyi. Video ibá hás gorí UNHCR Malaysia torfóttu hodún ítarar website or mazé kessú jinis update diyé de yíanor asé, zedún mani UNHCR loi taallukat asé de manúic asé, ítararé zanai dibolla hodún mani email foóñsaiyé de asé fottí ekzonor héçe. Zedún community leaders ókkol asé ítarar héçe, ar partners ziín asé UNHCR loi mili ham goré de ítarar héçe, ar fúañijja ókkol ziíne UNHCR loi miliyóre ham goré de manúic asé ítarar hañsé email yían foóñsaiyé fottí ekzonor héçe. Ítarar torfóttu zanai de, añárar torfóttun kessú information ókkol zibá Refugee Malaysia website asé, íbar mazé mani update goijjí zendilla lamat asé. Ek nombor update óilde UNHCR Malaysia torfóttun ekkán noiya notice ore publish goijjé 7 tarík May 2025 ot, ziín QFFD clinic ókkol asé, híin bondó óiye de híanor mutallek. Híin onora ódode UNHCR Malaysia zibá website asé, éçe faiba notice aiyé de zaga yíanot. Clinic Doctor Lila Ratus ziyán asé, yían aró héndilla oinno clinic ókkol asé, add gorá giyé ziín NGO clinic, mani NGO ókkolor clinic ókkol asé, híinor mazé. Toi onorattú híin saá foribó hoilé ódode website or mazé faiba. Ítarar torfóttun ziín endilla dhoóñr manúic ar gura fuain ókkol asé, ítaralla ziín biyaram test gorá asé, biyaram check gorá asé, iín ar screening gorá zibá computer loiyóre check gorá de asé, híin foijjonto goríbou. Ar de asé vaccine mara dhoóñr manúic ar gura fuaindóre, vaccine mani mesal corona óiye ar oinno dhoilla mani vaccine mara óiye de endilla biyaram óiye hoiléyo dhoóñr manúic ar gura fuaindór vaccine or biyaram dabai híin ó goríbou. Toi ar haça sirar ziín tuáñttun thaim bañgi giyé haittó endilla ziín asé, endilla biyaram oró goríbou. Ar ziín gura gara surgery ókkol gorá foré de asé, sila foré de asé, sira wagaira foré de asé, endilla biyaramor dabai goríbou. Ar óilde mental health screening, zibá uggúa maincór demakor mazé biyaram ó de asé, fool ói zagói diriya. E héndilla biyaramor íinoré yó test goríbou. Yían mazé ziín hoiyí, íin free no, eçé de asé mani zendilla hospitalor mazé 50% discount asé, héndilla clinic iínor mazé yó héndilla 50% discount, zibá doctore tuáñre check goríbou de asé, biyaram doctoror fees zibá asé, íbar mazé tuáñttun 50% discount, ar tuáñttun héndilla dabai wagaira luwa forer. Zibá uggúa dabai thiañ asé, íbar mazé tuáñre 10% mani discount dibou, free dibou. Yían óilde dui lombor update. Tin lombor update óilde zibá uggúa voluntary return page asé, mani refugee ókkol nizor decót wafes zagói de héndilla uggúa page asé website or bútore. Íbar mazé highlight goijjé de 14 tarík April or mazé zibá uggúa International Organization for Migration asé, IOM, íbar torfóttun ziyán ekkán ítararé funding goittó de asé, mesal manúic uggúa nizor decót wafes zargói. Íbaré zibá uggúa funding thiañ dito de asé, plane or ticket wagaira kini dito de asé, íba de asé stop ói giyói. Híin de asé ehón ar no goré, muúntun mani goillé gorít fare, ehón ola de asé yían bon ói giyói. Meérbani gorí onora yíanoré monot gorí rakíba, UNHCR de asé honó flight or ticket or modot héndilla thiañ foicá no de, íin bekkún de de zibá uggúa IOM asé íbar torfóttun. Te yían óilde tin lombor. Sair lombor update óilde ziyán ekkán complementary pathways asé, yíanor mazé ítarar zibá uggúa page asé, héndilla uggúa page asé, onora website or bútore lob faiba. Íbar mazé kessú jinis update diyé de asé, ziyán ekkán Malaysiar bútottun keéngorí neeli fare. Mesalot, keéngorí sponsor diyóre héndilla oinno ekkán decór mazé zagói, yíanor mutallek ó kessú update diyé de asé. Iín óilde sairgán update, hás gorí UNHCR Malaysiar torfóttun zedún añárar community ókkol asé, ítararé zani tákibolla iín update diyé. Te onora yó sóiyi ziyán asé híyanoré tákiba, héndilla thiañ foicá diyóre besa kina, kaáth olla, bidec olla héndilla, ziín héndilla boóut ham ókkol soledde asé, híinottún basi tákiba. UNHCR or ziín service ókkol asé, iín bekkún free, onorattún héçe honókkán thiañ diya no foribó. Ziín onorattún zainto mone hoór, all information ín bekkún de asé ítarar website ot mazé thaimor uore zanai de de asé. Héçe update ói tákiba onora. Hámica mani Telegram ar UNHCR zibá website asé, ibár mazé ar uggúa YouTube channel asé, hínor mazé zodi ki onora update tákor hoilé onorare honíke de asé scam gorí no faribó, endilla tiañ foicá hái no faribó. Te onorattún bála lagilé ar e video share gorí diba onorar moijjár hañsé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.